mae'r Deiategydd Terresa Owen yn mynd i Ysgol Twm o'r Nant Dinbych i gynnal sesiwn hyfforddi. Dwi eisiau help llaw gen rhywun. Be di ddenw di fan hyn? Thomas. Thomas, ti di fan hyn, Thomas? Reit, ti ddal o'n efo fi, Thomas. A no fawr, chi weld beth da ni'n mynd i wneud efo fo. Lawr yn y canol. Diolch ti, Thomas, gwych. Plant, dwch o gwmpas, sefwch o gwmpas, chi bach yn gosach. Ei, lle mae'r bag arall na Rebecca? Diolch ti. Mae'n ni, bag siopa. Chydig bach o bob peth ydy, mae dyd y gwir. Lle mae hwnna'n perthyn? Mae gennau labeli Cymraeg fan hyn, fydd rhaid mi gael heini allan i chi chwarae teg. Reit, Rieris, gwelwch yn dda. Un i ddau, hawl beth yw'n nhw di? Ynyr. Ynyr? O, hwnna, sgwrdd i'n dda. Rhoi hawsa cynta. A mi fynd i wyddlod y bocs yma. Reit, so ni bocs o beth yw'n. Dyn nhw'n merched yn y cem, beth ydyn nhw di? Ia. Lauren. Lauren, sydd i'r tyfaen, mae'n i gael roi hwnna'n i le. Pasio hwnna i Lauren i di. Cael roi hein y reit handi. Gwydd da, di sa di. Gwych, da iawn Lauren, diolch yn iawn ti. Di hynna sgwyd i'n dda, Ffion. Gwych, diolch yn iawn ti. Bron wedi cyrraedd. Isio bwr mwy arno ni. Pwy sy'n gwneud eista manco? Un i ddau arall, cyn i ni symud ymlaen i rei anoddach. Be di hwnna gynta? Be di o? Dwi'n gallu helpu ni? Ia. Iogwrt. Gwych, iogwrt. Be mae iogwrt yn cael ei wneud allan o be? Llai. Da iawn. Samantha, ni'n meddwl bod chdi'n cuddio manco Samantha. Ti di ti blaen? A ti. Gwych, diolch yn iawn ti. Lle ti'n mynd i roi'r menyn neu margarine? Ond mae yna lot fawr o rhywbeth mewn menyn, da ni'n mynd i fod i fita gormod ohono fo. Be di'r stwff yna? Braster. Da iawn, felly lle da chi'n meddwl dylsa hwnna fynd i felly? Gan fo yna gymaint o braster yno fo, lle ti'n meddwl sa ti'n oio, Dafydd? Na ni, sy'n meddwl drosodd i ni wneud. Pa bethau da mae'r bwydydd yn y grŵp gwyrdd na'n rhoi i ni ar ddiwedd y dydd? Be maen nhw'n rhoi i ni? Egni. Da iawn, maen nhw'n rhoi rhywfaint o egni. Reit, ymlaen i'r bwydydd llaeth, be mae heina'n rhoi i ni? Be sy'n dda i'r dannedd ac i'r esgyrn? Bo cynnig arni? Ia, yn y cem. Calsiwm. Gwych, da iawn. Reit, a'r cig pysgod ar dewisiadau ni sawan. Be mae'r bwydydd yna'n rhoi i ni sydd yn dda i ni? Da ni'n di sôn amdano, dwi'n meddwl bod yna neb di enwio. Protein. Da iawn, mae eisiau protein i'r cyhyra. Faint o gyhyra sgynnoch chi yn eich corff? Faint o gyhyra sy'n yn eich corff chi? Rhowch cynnig arni, diolch bwys os da chi'n anghywir.